Philni malaima panda 2023 Tripura Indigenous Student Federation by Luaijak Bisramganj Division Committee Bisramganj Multipurpose Hall Pandao Phaimanjak Phaikya MLA Subudh Debruma MDC Uma Shankar Debruma Jiten Debruma Shanti Debruma Choyawi Naitungni Sinikha Look talk chini dapani banmung tumung by sini mungno sini rui tong phaimani bagina nga haina hai te oisa hambai maya phar kebo hambai maya phar joto srungnai je chini tabo kubang ma generation tabo phai dong ka sawe chung dinoro tamo man khang ki sine Tripura Indigenous Student Federation ro phe kebo srungnai tongnai chini sikla sikli cherai khonero buskang mijorani chini dapani chini thinangni chati haini bagina kaisa Obnana muitumanka siltini Bharat hakotor ni bisingono tongi tongmani ba sini sini mung kaisa Bharatiyo amtikene sung sini jago Indian citizen haine bagai বিশেষ করে siltini je chini bukhuksa chini briro rung je adhikar manmani rights manmani শিক্ষা nanani je adhikar manmani o শিক্ষা ni bagai Bharat hakotoro briro no শিক্ষার nani bagai sabo chaito kha abon nalok joto saidaman haine bagi saimaya hoge sung obahai program rongni bisingtino saibo manlainai silainai buskang abo sung tinango phainai cherai khonai rongo sung siroi tlamni bagai chaitok lainai haine bagi muitumano khoroksa borok binimung gangke Mahatma Jyotiba Phule bohke Maharashtroni 11 April 1827 Pune robini জন্মগ্রহণ Bini lagi songhangke Savitribai Phule bo brirogno শিক্ষার nani bagai agini jorarago brirog শিক্ষা nanani adhikar kurei nokni samongbai sini keungjak nokni samgo sini gedaljak haini bagai brirogno শিক্ষার nani bagai tei brirogno শিক্ষা শিক্ষিত khaimani logi logi